Prologue. Pourquoi, aujourd'hui, à 5 heures du soir, un soir de mai, chaud, Et tu as oublié tes lunettes solaires. dans le bus, bloqué au milieu des klaxons, pressé entre les corps, la moiteur, les pleurs d'un bébé, tu cherches sur ton téléphone le journal en streaming pour savoir où en sont les restructurations, mais trop tard, c'est la pub. Tu te demandes comment on en est arrivé là. Qui est arrivé où? Pas le temps de te répondre. L'intro de la chanson t'attrape. Tu connais ça. C'est vieux, c'est quoi? Ton corps se soulève avec cette intro, il la connaît par cœur. Ça pulse, la batterie, tes jambes veulent danser. C'est quoi? La ligne de basse t'attrape. Tu te demandes, cette chanson, au point que ça donne envie de pleurer, de rire, crier, c'est si fort, il va chanter. C'est un homme, mais qui? L'intro ne finit pas. La guitare, ça explose sous ta peau, la lumière. L'autobus s'ébranle. Autour de toi, il perd de l'équilibre. Ton cœur bat contre le dos d'une femme agitée. Ils t'ont contaminé. Les corps de l'autobus. Abrutis, les regards baissés. Il faut sortir. Le bus s'arrête. Tu t'extirpes, tant pis, tu seras en retard. Mais pourquoi aujourd'hui? Sur le trottoir, arrive la voix. Here comes Johnny Yen again. Oui, yes, tu reconnais. Mais il faut le refrain pour que ça décolle. Tu ne chantes pas avec les chœurs. La batterie cogne aux tempes. Et voilà, tu sais, tu retournes en arrière de 10 ans. Ton corps dans le pogo. Kid qui saute et qui crie. Désir de vie. Qui t'attrape la main et t'entraîne dehors. Il rit. Cours. Désir de vie. Sur les boulevards dans les néons, il saute autour de toi comme un fou. Désir de vie. Ses yeux allumés, les bras écartés, il vole dans l'escalier et quelque chose comme de l'amour, dit la chanson, avant d'être coupé par la pub. Ne laissez pas la douleur gâcher votre bonheur. Pour vous soulager efficacement, Tu enlèves les écouteurs. Sur le boulevard, les gens de la rue s'organisent sur des cartons au milieu des passants. Comment on en est arrivé là? Kid, tu le revois, dans le couloir immaculé de la villa, ses parents jamais là et la carte de banque sur le comptoir américain, sa honte d'enfant des villas, à poil dans le salon avec sa guitare dans le canapé blanc, assortie à la toile monochrome et au mur blanc, à choper des bouts de chansons et les mettre ensemble pour te faire rire. À se croire dans la chanson. Il te fait décoller. Pourquoi, après tant d'années, aujourd'hui, tu penses à lui, ce qu'il est devenu? Depuis ce dernier jour, cette dernière fois près du pont, affalé, le dos contre le béton avec son chien, toi, accroupi qui caresse le chien, l'hostilité, l'odeur quand il te tend la main, main crasseuse, dents abîmées, pupille vide, pupille noire opaque, où il n'y a rien. Impossible d'entrer. Tu es parti. Tu reprends les rues où vous marchiez ces années-là. Les années Kid. Le boulevard, la salle de concert où il te tend le joint. Attention, ça va commencer. Ce moment-là, suspendu. La fumée, ses lèvres, sa bouche, les premiers accords avant l'apparition, la lumière s'éteint et la voilà. Comme une ours qu'on pousse sur scène. Vas-y, montre-toi. Ce petit moment-là, ça commence. Ton sang accélère, vous tremblez un peu. La voilà, dans son manteau d'homme. Une écharpe blanche cache sa bouche, mais sa voix. Mon cœur comme la pierre, un palais déserté. Le vent s'engouffre entre les lézardes. Personne dans le hall. Mes pas résonnent. Aux parois de mon cœur des lambeaux de papier, des tapisseries et des portraits de criminels, mercenaires, soldats déserteurs. Le vent fait claquer les vitres. Le corps de Kid dans ton dos. Tu marches et tu le sens là encore contre toi, sa chaleur. 10 ans encore. Toujours là, contre ta peau.
sans savoir où tu commences, où il finit. Ce désir de vie. Voici la ville où tu vis. Et dessous, il y a une autre ville en morceaux, la ville des gueux et des masques. Les blocs d'usines couverts de poussière, les chantiers, la pénombre, la tour, les néons, les hommes attablés à travers les vitrines, satisfaits de leur stratégie. Contre le carreau, des formes et des ombres sur le béton, traces d'argent le long des vitres, corps sans chair épinglés au mur, papillons, cristaux contre le carreau, ils scintillent. Laissez-moi entrer, il fait si froid ici. Comme il aimait la ville. Il disait, la lumière, ces types, leur trafic, la beauté, les passants, les femmes et leur monde, les paumés, le chant de la ville, je le dessinerai. Mais après ce concert, il avait disparu. Plus de nouvelles. Alors tu te souviens d'avant le concert, la distance, avant les pupilles comme une scène vide où plus rien ne se jouera. Tu te souviens, l'endroit derrière les entrepôts où il avait promis de t'emmener. Désir de vie. Et tant pis. Aujourd'hui, tu ne rentreras pas. Aujourd'hui, tu prendras un autre autobus et on s'en fout pourquoi. Tu iras jusqu'à la lisière au bord de la ville, là où tu es la dernière dans l'autobus et le chauffeur froncera les sourcils jusqu'au parking du côté des entrepôts. Terminus, au plaisir de vous retrouver sur les lignes de la Stib. Tu descendras au dernier arrêt. C'est là. L'usine désaffectée. Derrière le pont, entre la voie ferrée et les bouleaux, il y a des bâtiments abandonnés. La végétation a tout envahi. Les vitres sont cassées, les portes défoncées, les murs couverts de tags et de traces d'incendie. Le temps a effacé l'odeur humaine. Sur la façade, un appel à la grève. Le vent a arraché une feuille collée sur la tôle. Sur la feuille, on devine une liste de noms. Et dans ce qui reste du toit, un nid des tourneaux. Des corneilles dans les frondaisons des arbres. Et un héron planqué entre les roseaux. Et ça grouille entre les herbes, dans le bois mort. Une belette entre les racines du saule, aux aguets. Des mulots dans un tas de bois. La branche d'un arbre brisé, penchée sur l'eau et couverte de lierre et de mousse, de liserons. Un lézard se tortille, cherche comment récupérer son équilibre au bord d'un caillou pour rejoindre la lumière. Et le soleil tape dans l'eau, suspendu juste au-dessus de l'entrepôt. La nuit se prépare à tomber, on dirait. La broussaille font les marches qui mènent à l'intérieur d'un hangar. Elle grimpe les escaliers, contourne la porte aux vitres éclatées, s'engouffre derrière, dans le noir. Léna s'approche du hangar, n'ose pas entrer, s'assied sur les marches et regarde le fleuve. Il n'y a personne. Elle voit l'eau, l'ondulation des branches à la surface, entend un bruit du côté du hangar. Kid ? Elle se retourne, un homme en bleu de travail élimé apparaît dans l'embrasure de la porte. C'est Nero. Je cherche Kid. Je pensais qu'il serait ici. Qu'est-ce qui t'a pris si longtemps? Je croyais que tu viendrais pas. On se connaît? Vous vivez ici? Vous êtes là depuis longtemps? Je cherche un garçon. Il venait ici, enfant. Du temps où il y avait de la musique ici. Vous les avez connus, les gens qui squattaient? Tout est comme il a dit. L'eau, les arbres, l'usine. Il parlait d'une fresque qu'il dessinait pour moi. Il m'a promis de me la montrer dès qu'elle serait finie. Il s'appelle Kid. Kid? C'est pas un nom, ça, Kid. Il parlait de cet endroit, moi je croyais qu'il l'avait inventé. Vous l'avez vu? Vu? Rentre chez toi. Y a rien à voir ici. Vous mentez? S'il est vivant, il est ici. Vivant, c'est-à-dire? Il faut être précise avec les mots, sinon on s'en sortira pas. Vivant.
C'est pas précis, vivant. Comme vous. Moi? Ah oui, tu veux dire présent. Cadeau. Présent, oui, moi, je suis présent. Toi, par contre... Elle recule. C'est quoi cet endroit? Il s'assied sur les marches, dessine une cigarette dans la poussière, ramasse la cigarette et la porte à ses lèvres. T'as du feu? Elle lui tend des allumettes, il craque l'allumette, observe la flamme, sourit, allume la clope. C'est toujours comme ça que ça commence. Et après, on voit. Un coup de pied, un sourire en biais, ou bien il s'asseye. Je les vois arriver. Je peux dire qui s'arrêtera et ne me verra pas. J'ai brûlé cette ville un bon nombre de fois. Tu vis dans une ville qui n'existe pas. Tu es de cette ville? Elle acquiesce, tend la main, récupère ses allumettes. J'ai brûlé la ville en entier. Toutes les boutiques et les papiers, l'administration, les créatures, leur linge et leur quincaillerie. Tu veux que je te dise comment je m'y suis pris? J'ai tranquillement allumé les foyers, en commençant par les souterrains pour les voir sortir en courant. Et le feu les rattrape. Le lendemain, tout est en cendres. Mais ils continuent à aller et venir comme si rien, comme s'ils avaient rêvé leur mort. Ils veulent pas comprendre. Il y en a qui traînent leur vie pendant des siècles, et puis ils meurent brûlés par Nero une nuit de brouillard. Et toi, tu m'as vu. Regarde mes jambes. C'était le temps où je savais me battre. Bon, pas 36 choses qui vaillent la peine qu'on se déplace de toute manière. Qu'est-ce qui t'intéresse, toi? C'est quoi qui te rend vivante, comme tu dis? Sa cigarette s'est éteinte, il tend la main, elle rend les allumettes. C'est ridicule. Je vais rentrer. De mon temps, les filles étaient plus courageuses. Il tousse, lui tend sa cigarette, elle secoue la tête. J'ai arrêté. Le vent glisse entre les tôles, fait bruisser les feuilles, frémir l'eau. Le héron s'est perché là, il attend. Le vent l'ébouriffe et s'en va. Nero se fige. Attention, Léna sursaute. un moment parfait. Bouge pas. Il ne bouge pas. Nero retient son souffle comme si quelque chose devait arriver. Léna frissonne. Le héron bat des ailes. Le vent revient. Encore raté. C'est ta faute. Bon, qu'est-ce que tu veux savoir? Qu'est-ce qui s'est passé? En 89, ils ont fermé l'usine. En 3 mois, c'était fait. Il y a eu de la casse, des coups, des procès, la colère et la honte. Pas la nôtre de honte, non. La honte de tous. Le grand consentement. Et on a tout perdu. Le travail, les machines et la lutte. Ils ont promis de rouvrir. Ils ont rouvert, ailleurs. On n'a plus vu personne. Enfin, personne. La végétation est venue. Et la rouille. Les animaux. Le vent est entré. La pluie. Ils ont fait leur travail. L'été d'après, on a vu débarquer des humains. Ils se sont installés avec leur musique. Un canapé, 3 matelas, c'était fait. J'ai essayé de leur expliquer qu'il y avait mieux à faire que de traîner ici, que se gâter en ville, qu'il fallait prendre la rue, pas le maquis. Ça n'a pas marché. Et seul, qu'est-ce qu'on peut faire? J'ai réparé leurs amplis, bricolé un générateur, raccordé l'eau, et je me suis fait mon trou avec eux. Ils avaient besoin d'une sorte de père. Moi, ça m'allait. Ils arrivaient à la nuit tombée, à pied, à vélo, en motocyclette, toujours les mêmes. Nadia, et Tom, et Marianne. Et chaque soir, il y en avait de nouveaux, tout un été. Ils débarquaient avec leurs rires et leurs cris, ils déballaient leurs instruments, Nadia allumait ses bougies, l'encens, Marianne allumait son petit orgue, Tom balançait l'accord, et c'était parti. Tout l'été. Et puis Tom est tombé. Tom? Il est tombé du toit. Ça a fait des remous. Ils ont fermé le site. Les humains sont partis. Les autres ont mis des mois à revenir, trop effrayés. Il s'est jeté? Il s'est envolé. Quoi? J'ai pas pu l'empêcher. Il entr'ouvre sa chemise. Touche. Frappe si tu veux. N'importe quoi. Je veux sentir un corps vivant contre moi. Allez, ris. Dis-le.
Regarde-toi, vieux débris, tu me dégoûtes. Pousse-moi dans l'eau sale et regarde comment je me débat au milieu des déchets, un vieux poisson. Elle soupire, se lève, se dirige vers les portes, appelle. Kid! Attends! J'ai plus besoin de toi que n'importe quel kid. Elle entre dans le hangar. Nero. Nero regarde le toit, tend la main vers le héron qui ouvre les ailes et se secoue. Il regarde ses mains. On entend une guitare sans voir le musicien. Comment ça a commencé à foirer? Quand c'était? Quand c'est devenu informe? Des portes entrebâillées qu'on referme aussitôt et ton pied est dedans. Qui peut dire? Les bras, les pieds, les mains. Mon estomac, je l'entends. Et tu veux traverser, mais il faut bien que ça vienne de quelque part, que tu y ailles. Quand ça a commencé, cette merde? Comment on était quelqu'un et c'est devenu informe? Des vitres couvertes de buée, ton cerveau en bouillie. Et tu sais ce que c'est, les mots, ce qu'ils nous font. Tu sais que ça finira, de toute manière, quelles que soient les précautions et toutes les explications qu'ils te donnent. CQFD, on te l'avait dit, le feu, ça brûle. À coups de mots, essayer d'échapper aux mots. Autre chose, tu dis, et tu es curieux. Qui peut savoir? Les cris, les clapotements, les chants des canalisations, les autres, le bruit dans leurs yeux. Un petit éclat et ça se referme. Pas ce soir, quand alors? Peut-être jamais. Juste une farce que vous me faites de l'autre côté. Regarde le bonheur, regarde, tends la main. Et la vitre claque sur tes doigts. Qu'est-ce qu'on peut faire? On a beau y penser, dire ce que c'est, on a beau savoir, on ne sait pas. La porte ne restera pas ouverte éternellement. Et de quel côté est ta place? Marianne. À l'intérieur, c'est pénombre. Un peu de lumière contre les vitres sales. Un escalier en fer jusqu'à l'étage, on voit à travers. Des chaises renversées. Un canapé défoncé. Un petit podium fait de palettes. Sous l'escalier, un matelas. Un réchaud à gaz, une cafetière. Un exemplaire de la poésie de William Blake en lambeaux. Des carnets pleins de gribouillis, d'éblouissements. Un flacon d'antidouleur, des craies. Nero est dans le canapé. Dos à lui, Lena est plantée devant un mur de briques sur lequel on peut voir une fresque à demi effacée. Entre les traces d'humidité et la moisissure, des bouches délavées et des mains. Des morceaux de corps. Des bêtes. Hommes-poissons, serpents à visage de femme, filles-oiseaux au sein nu. Un valet de cœur fume la chicha, les épaules couvertes de fourrure, la robe retroussée sur des jambes en résille. Un chariot débordant de damnés dans une ville en feu. Une femme danse portant contre elle un enfant endormi. Dans un coin, une petite fille aux yeux écarquillés suce sa main. Et plus loin, une foule en colère tend le poing, semble vouloir envahir l'espace. De cette foule, une tête d'oiseau se détache, le bec ouvert, prêt à s'envoler. Emmitouflée dans les ailes de l'oiseau, une femme pâle, vêtue d'un grand manteau, d'une écharpe en soie, les cheveux devant le visage. Lena s'approche de la fresque, touche le dessin de la femme. Je la reconnais. C'est une chanteuse. Kid l'aimait, on l'a vue en concert. Elle s'appelle Marianne. Elle a toujours froid. Le dessin tremble. Les contours de la femme se floutent et l'image se détache du mur. Elle laisse glisser son manteau le long de son corps et s'arrache à la fresque. Marianne inspire profondément. Regarde Nero qui lui sourit. Lena recule, grimpe dans le canapé. Marianne rejoint le podium, monte en scène. Dans le froid de la rue, il y a des dormeurs. Ils vont quelque part parce qu'ils ont à faire, et puis ils vont ailleurs. Mais quand la nuit s'ouvre, ils se couchent. Et ils rêvent que les murs s'effondrent et qu'ils entrent dans un espace infini. Ils courent sans s'épuiser, ils tombent et l'air les rattrape. Ils dansent nus sur les places désertes. Dans les décombres, ils font l'amour. Quelqu'un apparaît
Ils le reconnaissent, ils l'avaient oublié. Les rêveurs retrouvent leurs morts et les touchent, les aiment, comprennent qui ils sont. Mais quand la musique s'arrête, la lumière revient et ils se moquent d'eux-mêmes. Tu as rêvé. Qu'est-ce que tu veux savoir? Ce que le monde a fait à mon corps? Ce qui est tapi dans l'ombre où je suis entrée? Il n'y a rien à savoir. Écoute la musique. Kid. Nero sort une canette de bière de la poche de son bleu de travail qu'il dégoupille et tend à Léna qui refuse. Il se lève, va vers la fresque, touche le mur. Le dessin de Marianne s'est effacé. À la place, une fissure. La lumière du dehors y entre, éclabousse le sol. On entend mieux la guitare. Marianne? Vous la connaissiez? C'est moi qui ai fait la fresque. Tu l'aimes? Kid disait que c'était lui. Avant le concert, on allait au bord du canal. Il me montrait l'eau qui change, comme tout est dedans. Il parlait de cette fresque. Il disait, quand tout sera prêt, je te la montrerai. Alors il mentait? Ce sont les mots qui mentent. Il disait, ce type qu'on appelle mon père, le patron, c'est pas mon père. Cette vie-là, avec l'alarme et le patio, c'est pas chez moi. Kid racontait n'importe quoi. Il disait que son père était musicien, qu'il vivait dans un squat près des entrepôts et que sa mère sentait l'amour et le musc. On dansait au bord de l'eau. Le matin, il me montrait comment laisser des marques pour écrire notre passage, avec des morceaux de roche, des déchets ramassés dans le fleuve, des écorces de bouleau. L'eau est remplie d'animaux, il disait. Tu peux les entendre chanter, les bêtes de l'eau. Et il disparaissait. Je rentrais seule, par derrière les camions. J'attendais qu'ils reviennent. Et un soir, il y a eu ce concert. La chanteuse est entrée. Kid la regardait, son corps usé et ses lèvres fendues. Elle a attendu longtemps, immobile, les yeux écarquillés. Et Kid chuchotait « Je veux savoir ce qu'elle a vu. » Moi, j'ai dit « Mais arrête ça. Je veux dire, elle est défoncée. C'est l'héroïne qui fait ça, qui lui ouvre les yeux comme ça. » Il a ri. L'héroïne. Les gens s'impatientaient. Quand enfin elle s'est mise à chanter, les ongles de Kid s'enfonçaient dans mon bras. Il voulait voir ce qu'elle avait vu. Il voulait descendre avec elle dans l'eau, écouter ces chansons qui parlent de tueurs et de glace. C'est la mort qu'il voulait. Quand la musique a fini, la lumière s'est éteinte et il s'est enfui. Après cette nuit-là, je ne l'ai pas revu. Enfin, juste une fois, sur le boulevard. Je suis allée à la villa. Son père était affalé dans le canapé face à son whisky. Il n'avait plus de nouvelles. « Laissez-nous faire le deuil », il disait. Tu n'entends pas la musique? Qu'est-ce que c'est? Les gens de la fresque. Ils sont ici. Ils veulent parler. Léna lui prend sa bière, la vide d'un coup, froisse la canette, frissonne. Réchauffe-moi. J'ai tout ce qu'il te faut, autant de mots qu'il faut. Qu'est-ce que tu peux apprendre si tu as peur de mon corps? Écoute les gens de la fresque. Ils sont là. Essaie de voir. Sors-moi de ce merdier, Léna. Il faut que le temps recommence. Léna ramasse le manteau de Marianne, le lui tend, il refuse. L'araignée. On entend la guitare. Le son vient du dehors, à travers la brèche dans la fresque. D'infimes distorsions. La guitare amorce un début de mélodie, dérape et se dissout. Chaque soir, c'était le même rituel. À la tombée du jour, il s'installait sur le podium, Tom criait « Bienvenue à l'Eden Palace !» et il balançait son accord. Je posais mon cabas, je sortais mes craies, l'échelle, la boîte en bois, les chiffons. Ils avalaient n'importe quoi,
Moi, aucune substance n'ajoutait rien à la musique. Léna n'écoute plus, distraite par une chose qui effleure sa jambe. Elle s'appelle Nadia. C'est une araignée. Léna la récupère sur le dos de sa main. Nero approche son visage pour l'observer. L'araignée s'enfuit, rejoint le mur et grimpe sur l'image de la femme qui danse. La femme se détache du mur. De l'araignée, elle a les jambes et les bras longs et légers, les mouvements rapides, surprenants, entre de trop longs silences. Elle a les cheveux hirsutes, la bouche rouge, les yeux cerclés de colle. Sa robe en satin noir dévoile ses épaules. Elle les regarde, sourit, séduit, puis son regard s'effraie, fuit le contact. Nadia, il disait que quelque chose n'allait pas avec elle. Il voulait calmer ses nerfs. La nuit où Tom est tombé, elle zonait dans la ville. On lui avait pris son bébé le matin. Elle a pleuré sur mon épaule, jusque dans mon lit. Elle disait « Une lame ou toi, qu'est-ce que ça change ?» Tu veux savoir pourquoi ils m'ont pris l'enfant? Ils disent c'est pas un endroit pour un enfant ici. Moi je dis, le seul endroit pour lui c'est sa mère. Son enfant marchait à peine, il parlait bien. Il racontait des histoires à tous ceux qui voulaient l'écouter. C'était le fils de Tom, mais c'était l'enfant de tout le monde. Une après-midi, ils ont disparu, elle et l'enfant. Je l'ai retrouvée seule sur le pont, près du centre commercial, défoncée. Elle avait décroché pourtant. Avec l'enfant, elle avait décroché. Je suis attrapée, mon vieux. Accro à l'enfant maintenant. On était tous accros à l'enfant. En ville, ça s'inquiétait. On avait beau dire que cet enfant avait plus qu'assez de parents pour grandir joyeux. J'avais beau me porter garant, sortir mes fiches de paix. On était tous suspects d'avance. Ils sont venus quand Nadia était seule. Elle a paniqué, elle s'est laissée faire. Elle a une grande gueule, mais dès qu'il s'agit de l'enfant, tout la démunit. Regarde, c'est les craies du petit. J'ai dit oui pour le tuteur, il en a plus besoin. Prends les craies. Je te les donne, tiens. Dessine à sa place. Comme il crie, comme il tend les bras. J'ai pris les craies. J'ai commencé à gribouiller sur le mur le visage de l'enfant. Nadia s'est assise contre la fresque, sous l'oiseau. On n'en parlait pas de l'enfant, mais on y pensait. Tom avait trouvé ce son. Il l'a répété pendant des heures. Ce son comme un feu qui traverse mes doigts, jusque dans les craies, jusque sur le mur. C'est comme ça que la fresque a commencé. Tout baise sans arrêt, ma belette. Le monde baise. Les objets aussi, à distance. Tu les vois s'effleurer, il les bouche, il les peau. Tout arrache, il veut se retrouver. Tout appelle. Les végétaux, humides et froids aussi, tout. Rien ne tient seul. Est-ce qu'il y a quelqu'un de vivant dans le périmètre immédiat? On est là, face à face, et un feu d'artifice entre nous. D'artifice, tu entends? Ça te suffit, toi, les artifices? La première fois, ça me tombe dessus. Un sale moment, vite oublié. Le type disait, comme tu es fraîche, ton corps, il faudrait te l'arracher. Après, j'ai compris. J'ai pris les devants. J'ai exploré. Tout ce que je voulais, les corps, les peaux. T'es mignon, mon vieux Nero, à te révolter contre rien avec tes sentiments et ta révolution. Viens sous l'escalier. Il y a de la poussière, on sera bien. La poussière s'incrustera dans nos plis. 2 doigts de paradis jusqu'à l'écœurement. Que tout s'arrange avec un flash final dans l'obscurité. T'inquiète pas, je m'occupe de tout. Viens sous l'escalier, mon vieux. Raconte-moi ta révolution. Les mots aussi sont des corps. Ils s'arrangent entre eux. Ils nous oublient. Mais il y a cette chose. Rien ne tient seul. Dans la poubelle du centre commercial, un oiseau à peine vivant entre les canettes et les papiers gras. Mon petit chou, quel salaud t'as mis là?
Et moi défoncé au milieu des boutiques qui gueulent comme une vache sur la misère du centre commercial. Pitié pour le centre commercial. Pitié pour le néant. J'ai pas peur du métal sur ma peau. Mais prendre l'oiseau dans mes mains, non. Plus de douceur. Tout plutôt que caresser. Je l'entendais hurler, la mort qui venait sur lui, répugnante. Tout veut vivre, mon vieux. Tout se donne, il faut prendre. Et lui, l'oiseau, le gosier trop rouge, et qu'est-ce qu'il vient dedans? Un homme? Un couteau? Ou le vent? Alors j'ai pris l'oiseau dans mes mains vides à la place de l'enfant si fraîche. Vraiment. Il me regarde en plissant les museaux comme les écureuils. Mais dans la soupente, leurs yeux s'ouvrent et se retournent vers leur cerveau. C'est mon corps qui leur fait ça. Répugnant. N'essaie pas de trouver des excuses avec l'amour. Mon enfant, je le portais. Et s'il n'y avait pas de drap, il restait mon manteau. Est-ce que c'est possible? Que cette joie qui existait entre moi et Tom sous ma peau, et que cette chose qui m'a sauvée, cette joie, soit préservée au fond de l'enfant qu'il me prenne. Tom, pourquoi il n'y a plus de musique? Ils disent, tu n'as plus de maison. Allez, viens, ton bébé est en de bonnes mains. Est-ce que mes mains sont mauvaises? Couvertes de tas de sperme et de sueur? Je veux être comme les animaux. Les araignées sous l'escalier. Et toi, tu me trouves sur le pont, tu crois que je veux mourir? Je m'étais arrêtée pour chercher mon oiseau tombé dans les déchets en essayant de voler. Personne ne veut mourir, mon vieux. Tellement d'amour. Quoi d'autre que s'envoler? Léna pleure. Nadia l'observe, sourit, maternelle. Rentre chez toi, ma belette. C'est un mauvais rêve. Je veux savoir. Alors redresse-toi. Montre les dents, crève la réalité. Avec Tom, on marchait fier et minuscule dans la ville en plastoc. La volonté de cette ville, c'est la domestication. Et ton corps est une arme, alors prends-en soin. Mets tes habits de fantaisie. Toutes tes parures et sors. Entre dans la nuit, va dans les bars, regarde, attrape ce que tu peux. Entre dans la nuit, va dans les bars. Attrape les secrets, les mensonges, les caresses, tout ce qui brille. Prends. Va voir derrière les palissades. Dans les fissures de la ville, il y a des mondes. Va voir ceux qui vivent là. S'ils te tendent la main, fais-en ce que tu veux. S'ils t'insultent, fais comme eux, ris. Prends ton costume de pacotille, sors. Bats-toi comme une charlatane. Elle extirpe du mur une robe courte en lamé rouge qu'elle jette à Léna. Puis se faufile dans la fissure qui est née à l'endroit d'où la robe a été arrachée. Un peu plus de lumière entre, éclaire le canapé. Tom. Dans le hangar, Léna scrute la fresque. Son corps bouge malgré elle. Le rythme de la guitare se précise et s'accélère. Il est quelle heure? Elle jette un œil vers le canapé. Nero a disparu. Elle ondule en observant le dehors à travers les fenêtres. Sur la rive du fleuve, Nadia chantonne en ramassant des duvets d'oiseaux accrochés aux herbes. Marianne relève sa jupe et descend dans l'eau. Elle tend son visage vers le soleil. Ça se soulève. Le vent, l'odeur du miel, dans la broussaille et dans les gens. Et sur le toit, le héron crie. Léna pose la paume sur une vitre grise qui vole en éclats. La guitare reprend le son de la vitre éclatée. Elle se déshabille, enfile la robe rouge, le manteau de Marianne et revient face à la fresque pour danser pieds nus. Nero entre, s'assied dans le canapé, dégoupille une canette. Léna sursaute, se retourne. Ce soir-là, Tom jouait pour personne, absorbé par le son. Quelque chose entre son corps et la guitare. Il changeait de rythme sans arrêt, de ton, de mesure. Il allait trop vite. Les autres n'arrivaient pas à le suivre. Ils ont capitulé. Sa bouche, les lèvres entr'ouvertes, les doigts sur les cordes. Chaque son venait directement du silence. Personne n'osait bouger.
Sur la fresque, l'oiseau est arrivé. Il s'échappe de la foule en colère, résiste. Ce foutu volatile prend toute la place dans mon cerveau. J'écorche mes mains sur le mur. L'incapacité de cette bête à trouver son chemin entre les brèches. Et Tom crie « Il est enfermé en toi, l'oiseau. Passe avec lui, vas-y !» Marianne apparaît dans la fissure du mur. Qu'est-ce que tu fais? Ce que j'ai envie de voir. T'as envie de voir ça? Des types hors d'eux-mêmes qui dévastent tout. Un carnage. Je veux voir la colère descendre sur la ville et tout nettoyer. Fais-le. Qu'est-ce qui t'empêche? Brûle la ville. Tu comprends pas. Je veux qu'il se réveille. T'es un drôle de gars. Dis-leur de se réveiller alors. Ne perds pas ton temps à dessiner un mur que personne ne verra. Moi, c'est la musique que je veux. Demain, je pars. Je vais pas me gaspiller ici. Nadia entre, les mains pleines de duvet, se couche sur le matelas, étale les plumes autour d'elle. Marianne allume une cigarette. Marianne s'est mise à danser, à contretemps, loin de son corps. Elle se laisse voir, comme ces filles des défilés de mode, qui savent que c'est ça qu'ils veulent, voir. Elle se montre et pendant ce temps, on les laisse en paix. Certains disaient qu'elle était froide, d'autres qu'elle faisait semblant, une arnaque, sa beauté. Elle n'avait pas peur du danger, ni d'elle-même, ni de la peur. Ce soir-là n'était pas comme les autres soirs. Tom joue bien. Il joue la fresque. Marianne danse la musique. Et sans que rien ne prévienne, il suspend ses doigts entre deux notes. Personne ne respire, et Tom reprend l'accord en riant. Un instant parfait. Quand tout se suspend, tout peut arriver. Je ne les vois pas sortir. Je ne vois pas Tom monter sur le toit. Je m'écorche les doigts sur cette saloperie de fresque. Je ne le vois pas tomber. Il n'est pas tombé. Au bord de l'eau, il y a un arbre. Il est au bord du toit, en équilibre. Et près de l'arbre, une femme. Il écarte les bras, il se tend vers le ciel. Hé! Sois pas triste! Regarde, je vais te faire rire, tu vas voir. Kid? Il s'appelle Tom. Regardez-moi! J'avale la nuit! Il danse. Son corps fait des vagues contre le ciel. Ses bras s'appuient sur l'air invisible, ses épaules glissent le long de son cou, son torse s'incurve, ses doigts écartés tracent des signes autour de lui. La bouche entr'ouverte, les yeux écarquillés. Il agite les bras. Attention! De quoi t'as peur? Je t'offre un moment parfait, chante! C'est lui. Je l'entends. On l'entend le fleuve. L'herbe dit « Attends, tu n'es pas prêt !» Regarde, plus rien me retient! Redescends! Aucune raison d'avoir peur, vas-y, chante! Kid, c'est toi? Il écarte les bras. Il lance un grand cri d'oiseau. Cette foutue fresque et je les oublie. Les autres sortent. Ils s'attroupent devant la façade. Ils voient Nadia, suivent son regard jusqu'à Tom sur le toit. Et ils rient. Ils battent des mains. Vole, tu peux le faire, vas-y! Regarde-moi, la nuit va m'emporter! Regardez mes ailes, mes yeux! La chair de ses pieds s'écarte. Les os et les tendons glissent le long de ses orteils. Il se couvre de cornes noires, des griffes poussent en torsade qui se plantent dans le bois. Je l'ai pas vu se jeter. Il ne s'est pas jeté. Ses genoux se figent. Son corps s'incline. Son dos s'ouvre, ses os deviennent creux et se remplissent d'air. Son thorax se déploie. Ses omoplates percent sa peau et se couvrent de plumes cuivrées. Ses os se partagent en ramures. Un duvet argenté sous les aisselles. Un oiseau. J'entends ce qu'il dit. Lorsque j'étais enfant, je savais la rivière. Et parlais aux rochers. Mon front était couvert d'écorce. Je connais le serpent par son prénom, la métamorphose de l'arbre et du cocon. Je partage la vie des feuilles et du blé vert. Je connais l'orage et le ciel me possède. Cet instant ne cessera jamais. Cet instant est le mien. Il s'est jeté? Il a regardé derrière lui comme s'il y avait quelqu'un. Il a perdu l'équilibre. Il a eu l'air surpris, étonné, comme quelqu'un qui se dit « Quoi, déjà ?» Et puis « D'accord, puisque c'est ça, allons-y. » Suspendu dans l'air. Il faut que le temps recommence. Tu clignes des yeux et le ciel se referme. Il est parti. Tous, ils arrêtent d'applaudir et de crier. Le silence m'inquiète. Je sors et ils sont là.
autour de Tom collé à terre. Marianne, agenouillée face à son visage, elle caresse ses cheveux. Je connais ce geste. On sait ça de ses amis, on connaît leurs gestes, leur façon de faire, leur amitié. C'est en nous. T'as des amis, Léna? Kid était mon ami. Parle au présent. Y a rien d'autre ici. Et après, qu'est-ce qui se passe? Derrière le bruissement du fleuve, on entend la sirène. Ça fait fuir tout le monde. L'ambulance arrive. Ils constatent les dégâts, ramassent le corps et ils nous embarquent. Qui? Les flics. Mais embarque qui? Nadia et moi. Marianne est planquée sous l'arbre, penchée. Drôle de nuit. Les souliers de Tom sur les marches, la guitare sur le toit. Quelle sensation. Et te voilà. Je comprends rien. Fais un effort. Essaie d'entendre. C'est pas leurs erreurs qu'il faut regarder. Ils ont essayé, comme ils ont pu, de résister au désastre. Ils ont essayé de préserver la joie, de déchirer le cellophane, d'exploser la normification, de mettre les plans quinquennaux dans une boucle loupe. Comme du temps de l'usine, du temps de la colère. Ils ont attaqué la forteresse avec ce qu'ils avaient, la musique et la lumière. Et comme du temps de la colère, ça a raté. Mais ils ont essayé. Nadia. Et l'enfant? Nadia a fait ce qu'il faut. Elle a récupéré le petit et elle nous a effacés. Léna regarde la fresque. Dans un coin, caché par la foule, elle reconnaît la silhouette de Nadia. C'est la même femme, mais son allure a totalement changé. Elle porte des escarpins, a les cheveux relevés, le blazer ajusté, l'air efficace et aimable d'une femme qui gère son temps. Léna jette un coup d'œil au matelas où la version punk de Nadia parle aux insectes et revient à la fresque. C'est la même femme, plus tard. Léna s'adresse au dessin. Excusez-moi, madame. La nouvelle Nadia se détache délicatement du dessin, époussette sa robe, vérifie ses bas et s'approche. Un pan de mur s'écroule. La lumière envahit tout. Je suis rentrée dans les clous, ma belette. Et les clous, c'est traître. Il m'a fallu une fameuse carapace et un bon antidote pour tenir le coup. Désolée pour toi, j'ai choisi l'enfant. Je ne veux plus rien savoir d'ici. Nero et Léna veulent parler en même temps. Elle les interrompt. Pas de quoi faire un tableau, hein. Pas besoin d'en parler, épargnez-moi les mots. La fête est finie. Nero, on a eu ce qu'on a eu, laisse les autres croire aux déchets. Laisse-moi. Je ne peux pas me permettre de penser à toi. Oui, j'ai décroché. J'ai plus touché aux choses illégales. Pas besoin. On trouve tout ce qu'il faut dans la légalité. Il suffit d'avoir un peu de papier. Ils ne sont pas avares avec les substances, pourvu qu'on reste dans les clous. C'est pas drôle, mais l'enfant vaut bien. L'enfant vaut bien ça. Il n'a rien demandé. Elle regarde la brèche du mur, hésite, décide de préserver son tailleur et ses bas et sort par la porte. Alors il avait raison, Kid. Son père, c'est pas le vrai. Son père, c'est la musique. Peut-être que c'est aujourd'hui le moment parfait que j'attendais. Toi, essaie de savoir ce qui se cache dans ce que tu vois. Comment les choses arrivent, apparaissent, se rapprochent, se relient, se séparent à nouveau et disparaissent, apparaissent ailleurs. Essaie de voir dans le fleuve, dans le canal, et dans chaque brindille, chaque trace sur les mégots, chaque flacon de rilatine, chaque ride au coin des yeux de la femme qui te bouscule dans le métro. L'arbre penché. Il fait frais au bord du fleuve. Le soleil n'a toujours pas bougé. Il envoie sa chaleur à la surface de l'eau. Marianne regarde Léna sortir du hangar, marcher jusqu'à la rive, escalader le tronc et se pencher. Léna s'immobilise. Quelque chose a bougé. Sur l'autre rive, un froissement. Un animal dans les branches. Hé, ne te penche pas comme ça. L'animal s'enfuit. Reviens. Je vais rentrer. Il n'est pas ici. Tu te trompes. J'ai regardé partout. J'hallucine. Personne n'est là. Il faut arrêter ça. Il faut que je rentre. Il est là.
Arrête de regarder. Écoute. Tout ceci autour de toi, c'est Kid. Tu n'as pas compris? Léna s'assied sur le tronc. Écoute. Léna ferme les yeux. Elle entend l'eau, un mouvement dans les remous. Quand elle les ouvre, Marianne est à côté d'elle, dans l'eau, le visage tendu vers le soleil. Léna se laisse glisser du tronc. La fraîcheur du courant la saisit. Son corps se serre, ses jambes tremblent et ses pieds enfoncés dans les algues s'apaisent. La voix de Marianne se mêle au bruit de l'eau. Cet après-midi-là, avant que Tom fasse le con sur le toit, en voyant Nadia sous son escalier et Nero coincé dans sa fresque, j'ai pensé... je vais partir. Ils étaient beaux, mes amis, ils étaient tout ce que j'aimais. Je ne savais pas si je pourrais me passer d'eux, mais pour moi, c'était fini. J'ai extirpé Nadia de sous l'escalier, elle s'est laissée faire. On est venu ici, dans l'eau. Je sentais le fleuve emporter sa peur et sa rage monter. Je voulais l'emmener, mais elle voulait l'enfant. On est restés là, l'une contre l'autre, au milieu du fleuve. Elle a dit « La fête est finie ». J'ai dit « Pas pour moi ». Elles entendent un bruit, se dressent doucement. Il est là. Tu l'as vu? Sur l'autre rive, un chevreuil les regarde. Il boit, leur jette un coup d'œil et s'en va sans bruit. Tom le salaud. Quand j'ai vu son corps sur le sol, trop facile. Un petit saut dans le vide et puis rien, débrouillez-vous. Trop facile, se réfugier ici, hors d'atteinte. Et au premier obstacle, tomber, gribouiller sur un mur pour personne, avec des craies qui s'effacent pour être sûr que rien ne changera. Je voulais plus. J'ai pris le risque. Quand l'ambulance est arrivée, je me suis cachée entre les racines. Toute la nuit à écouter le fleuve, à sentir les caresses et les métamorphoses, le chant du fleuve qui continue, que je l'écoute ou que je m'en aille, que je le chante ou que je l'oublie. Seule, ici, dans l'obscurité. Et l'aube est arrivée. Ce moment suspendu, et d'un coup, les oiseaux. Nero m'a retrouvée. On est restés ensemble quelques semaines. J'arrivais pas à partir. La nuit, on marchait en ville, on parlait de rien, des morts, de la débâcle, de ce qui se passait en Allemagne, en Angleterre, de l'étau qui se refermait sur nous, de Tom et de la honte. Dans le froid de l'avenue, un coup de vent a entrouvert la porte d'un bar. Une bouffée de musique. Je voulais entrer, chanter avec le groupe. Le courage de partir était là. Nero a dit « Non, s'il te plaît, non !» J'étais déjà au bar. Un grand tatoué m'a fait une grimace, 3 doigts dans la bouche. J'ai éclaté de rire, je l'ai insulté, comme il me menaçait, je lui ai balancé un verre. Le verre s'est éclaté sur son front, ça pissait, ça criait, on est sorti en courant. Le type a attrapé Nero, l'a balancé sur le tarmac, coup de pied, coup de poing, et Nero sur le sol, le genou éclaté. J'ai attendu qu'il se répare pour me tirer. Je n'avais plus peur. Je l'ai eue, la musique. Et la route, et la came, et le froid, même l'amour parfois. Et alors, si j'avais su, j'aurais fait autrement. Mais aussi bizarre que ça paraisse, je regrette pas. Mon corps, je l'ai cassé en passant. J'ai pas fait exprès. Mais après, c'était plus facile. Les gens arrêtaient de me regarder, ils m'écoutaient. C'est il y a longtemps, avant le bien-être, avant cette affaire de bonheur d'être soi. Je cherchais autre chose que moi, je crois, et j'ai trouvé. Il faut que ça s'arrête. Elle plonge les mains dans l'eau, s'éclabousse le visage. Quand elle se relève, Marianne n'est plus là. Le héron. Elle ne sait plus, Léna.
Elle regarde le bord du toit où le héron s'ébroue. Le soleil qui n'a toujours pas bougé. Le toit à nouveau. Assis là, les jambes dans le vide, un homme joue de la guitare. Kid? Elle court vers le hangar, monte l'escalier jusqu'au toit. Là-haut, le vent est fort, on est à hauteur du soleil. Contre le soleil, elle le voit danser, les bras écartés. Elle crie. Il vacille, bascule dans le vide. Elle se couvre les yeux par réflexe, attend. Aucun bruit de chute. Quand elle libère ses yeux, elle voit le héron s'éloigner. Précautionneusement, elle jette un coup d'œil en bas. S'assied au bord du toit et regarde les arbres, les entrepôts, la ville. Elle a une idée. Dessine une guitare dans la poussière du toit et la ramasse. Elle rit. Une note après l'autre, elle cherche l'intro de Hey Hey My My de Neil Young. Elle ferme les yeux, écoute les notes. Le rythme régulier d'une tôle qui heurte une roche portée par l'eau l'accompagne. Un oiseau, par intermittence, répond. Tout tient ensemble. Il n'y a que du présent. Tout ceci est Kid. Elle comprend quelque chose. Elle crie. Nero! Elle dévale l'escalier en courant. Le hangar est éblouissant de lumière. Le mur de la fresque tient à peine debout tant il est fissuré. Mais sous l'escalier, il fait sombre. Devant le matelas, quelques bougies, le livre, les craies, un synthé Casio défoncé, des duvets d'oiseaux, un soulier, des tracts, des carnets remplis de dessins. Sur le sol, à la craie, des dessins de méduses, flèches, missiles, sirènes, cœurs vaudous. Elle pose la guitare au milieu des objets. Sur le matelas, il y a quelqu'un. Nero? Elle observe ce qui reste de la fresque. La tête de l'oiseau est immense au-dessus du chariot de damné. Près du bec de l'oiseau, elle voit la silhouette de Nero dessinée. Au pied de Nero, un enfant joue avec ses craies. Elle touche l'enfant de la fresque. Kid? Un bruit d'allumette du côté de l'escalier. Kid est assis sur le matelas. Il regarde la flamme. Qu'est-ce qui t'a pris si longtemps? Je croyais que tu viendrais pas. Une autre allumette. Elle s'avance vers lui. Il lui fait une place sur le matelas. Approche la main de son visage, elle recule. T'as peur de mes mains? Marianne les aimait. Et la fresque, tu l'aimes? C'est pas toi qui l'as faite? L'allumette s'éteint. Reste avec moi. J'ai tout ce qu'il te faut, autant de mots qu'il faut, aucune question sans réponse. Sors-moi de ce merdier, Léna. Il craque une autre allumette. J'ai cherché la lumière dans chaque corps, au moment où il se perd. Cette nuit-là, avec toi, après le concert, je suis allé l'attendre, Marianne. Je l'ai suivie jusqu'à son hôtel. Dans le hall, un homme s'épilait les sourcils. Regarde la femme qui sort de son corps, elle a dit. Il a embrassé un mouchoir pour fixer son lip gloss. Je te plais? Ses mains étaient fines et délicates, j'ai dit oui. Marianne m'a poussé. Monte avec lui, tu me rejoindras après. Pendant qu'on montait les marches, ses jambes sous la résille et la fente de sa robe, ses chevilles sous la lanière, ses sandales laquées, mon cœur allait exploser. Il s'est penché pour enlever ses sandales, ses bas ont glissé le long de ses jambes. Je gardais l'image pour te le raconter. Il s'est assis sur le lit, a replacé la bretelle sur son épaule, avec le même geste que tu fais quand tu sais qu'un type te regarde. Il faisait toutes ces choses que tu fais, mais bon Dieu, toi tu les fais si mal. C'est ça qui me plaisait. Toute cette peine que tu te donnais sans savoir comment ça marche. L'amour. Il a dit « Je ressemble à Marie, reine d'Écosse, tu trouves pas ?» Ses mains étaient chaudes, il dénouait mon corps. Je pensais, à la fin de la nuit, elle sera là, Léna, et tout sera bien. J'ajouterai Marie, reine d'Écosse à la fresque pour elle. Tout ça, je le fais pour elle, qu'elle puisse danser sous le ciel. Mais la nuit s'est ouverte et elle ne s'est pas refermée. La nuit est un corps affamé. J'y suis entré. Je pensais, dès que la fresque sera finie, j'irai la chercher. Mais tu étais ailleurs, dans l'autre monde, d'où tu me regardes comme une aberration. Dans la chambre, Marianne m'avait oublié. Elle avait coupé ses cheveux. Sans me voir, elle a glissé l'aiguille sous sa peau. J'ai posé mes doigts, là où le métal s'enfonce et la chair cède doucement sous la pointe.
Je l'ai vu quitter son regard. Et quand elle a cessé de trembler, j'ai tendu mon bras. J'étais seul contre son corps. Elle parlait pour personne de cet endroit entre les arbres, et de l'homme qui s'est envolé, de celui qui peignait la fresque. Elle serrait mon bras dans l'écharpe. Détends-toi, ne me regarde pas. Et c'est arrivé. La lumière. Quand elle s'est endormie, je me suis collé à la vitre et je t'ai imaginé au bord du canal. Les poings contre ta bouche, tu étais si loin. Le temps s'est arrêté. Et j'étais de l'autre côté. Comment te dire ce que j'ai appris? Il tend la main vers son visage, elle le laisse faire. Donne ta main. Réchauffe-moi. Viens. Danse pour moi. Il faut que le temps recommence. Il n'y a plus de musique. Écoute. Léna entend les grenouilles, la tôle qui bat contre la roche, les corneilles parfois, et le vent. Tout se répond. La nuit est en train de tomber dans un vacarme d'oiseaux, de grenouilles. Elle ôte le manteau et danse face à la fresque. La voix de Kid se pose sur le champ du fleuve. Après, j'ai appris à le faire. Le garrot, l'aiguille, la lumière. Je sortais, je marchais dans la ville des gueux et des masques. Dans cette ville, il y a des endroits incroyables. Et ces gens que tu rencontres, j'avais même pas besoin de les chercher, ils me reconnaissaient, ils venaient vers moi. Les autres paraissaient si loin. Leurs transactions parvenaient comme une musique. Si je tentais de retrouver le chemin, celui où le temps se déroule tout droit, avec les causes et les conséquences, quelqu'un se mettait sur ma route et me rappelait la nuit à laquelle j'appartiens. Mais toujours, je finissais ici. Toujours, je me rappelais qu'il fallait que je finisse la fresque, que si je finissais, tu viendrais me chercher. J'écoutais le chant du fleuve, les oiseaux, et je soignais la fresque. Juste pour toi. Je vais te sortir d'ici. Il continue son jeu avec les allumettes, arrache une page à son carnet qu'il brûle. Ne me laisse pas. Je suis enfermé dans une image, mais je suis le même, t'entends? Délivre-moi. Ceci n'existe pas. Tout existe. Oublie un peu les mots. Regarde, l'usine et le fleuve, et ce qui était là avant les fondations. Quand j'étais petit, mon père m'amenait ici, du temps de l'usine. Je voyais les hommes le regarder, ils étaient en colère, ils disaient « Vous nous avez tout pris, vous nous avez baisés ». Mon père avait peur, il devenait dur, il disait « Soyez pas vulgaires, vous êtes violents ». Cachés sous l'escalier avec mes cris, je les voyais haïr mon père pour ce qu'il leur avait fait, pour ce qu'il disait. J'écoutais les oiseaux et j'écoutais les mots. Et je me demandais ce que c'était, vulgaire, violent. J'étais enfant, mais je le savais. Ils avaient raison. Alors tu mentais. Il n'y a que les mots qui mentent. Il arrête de jouer avec le feu et se lève. Mais tout ce temps, tu étais là. Et je t'ai jamais laissé, Léna. Léna le prend contre elle. Sous l'escalier, le feu mange les carnets. L'autel attaque le mur. Léna sort en courant. Le chevreuil. Je me suis couchée entre les racines. J'étais une part de la nuit, et Kid était contre moi, aussi réel, aussi présent que l'arbre, les feuilles, les racines et les cailloux contre mes joues et mes bras. Son visage effrayé contre mon cou, sa douceur sur mon épaule. Accroché à mes hanches, il s'apaisait. Tout ce temps sans savoir, à croire que le temps s'écoule, à marcher vers un but invisible et à aligner les causes et les conséquences, tandis que mon esprit s'éloignait de moi, pour rejoindre Kid dans le cercle, sans savoir qu'il était là. Dans le fleuve, j'ai posé ma bouche sur sa peau et senti la chaleur de ses joues. Je me suis griffée à sa peau. Près de l'eau, par-dessus les cailloux, les reflets de l'ombre de l'arbre penché, j'ai vu le chevreuil. Il avait le regard de Kid, ce regard sans défense, parmi les herbes, à l'intérieur du ciel. Dans les racines emmêlées, un berceau, un endroit pour nous ensemble. Et j'ai senti sa présence, la danse particulière et unique qui n'est pas autre chose que Kid. Le fleuve coule, il revient, il ramène ceux qui s'en vont, il emporte ceux qui rongent, ceux qui tuent l'amour et te laissent la rage.
Ils croient qu'ils pourront le dompter, mais à force d'étouffer sa voix, il finira par les engloutir. Que l'eau nous déracine et nous emballe, nous projette d'une rive à l'autre, nous arrache, nous sépare et nous réunisse à nouveau. Je lui ai dit, j'ai entendu. Tu peux partir, je continue. Sans savoir si j'en suis capable, je l'ai dit. J'ai dit l'amour, et je l'ai senti se détacher, glisser comme une loutre le long des cailloux jusqu'à l'eau. Le chevreuil se couchera dans les racines, il mourra comme il a bu cette nuit, et moi, demain, je serai séparée. Il faut revenir. La ville est là, l'aube n'y changera rien. Dans la ville, les parents sont endormis, les enfants tournent en rond, ils vivent leur nuit terrifiante et magnifique. Des instants éclatés, pas besoin de les relier. Je regarderai comment la musique se glisse entre eux. Rien n'est perdu, ni les larmes, ni le désir. Juste une cicatrice dans l'imagination. Le jour va se lever, opaque, l'eau ne me parlera plus. Je dirais, j'étais folle. Kid était mort et moi hallucinée, enfermée dans son histoire. Mais le fleuve est là, et la nuit je retrouverai tout ce qui disparaît. Quand la musique est finie, qu'ils allument la lumière.